Tena koutou katoa. Ko Aoraki toku maunga, ko Rakaia toku awa, no Otautahi ahau. Ko Springston toku kura, ko Costa Barraclough toku whānau, ko Peter Barraclough toku matua, ko Janine Costa toku whaea, ko Lucy Barraclough toku ingoa. No reira, tena koutou, tena koutou, tena koutou katoa.